Vaata, kui hästi see mul tuli. Ja kui vaatan tagasi, on kõik läbi, mis pol veel alandki Hetkega lihtsalt nii palju muutub Hetkeksid ka on, kuid naastes kõik puudub Näen bensu hind lange, peal võtma täis paagi Punaste teilistega kaunistatud majas Kohtke tänaval Kohtke tänaval ja... Lindistada muusikavidot, Lähen ja Tulen Põhja-Tallinna muusikavidot Mina kui meelitasin sellegi seal ilmest, et mul öelda, et ma saan välja näha Eesti taste viimoodi Kas sa oled sa rahul, sest tuleb mõtla? Absoluut mitte. Kui palju püüan, tuleb välja, et kõigele ikka peale maksi. Ma teen sulle. Põhkule! See päeval ajal. Päeval Jumala hästi lõseb, aga selles mõttes, et ma ei tea, ma vetsin tõvaga mingi 10 minutit või nii, aga jam Raag on naguni persis, nii et sellest mu rohkem ei räägi Pea on pulki täis, ei seal aman keset prahti mobiili otsid esenami Meil on arvan, et oh! Aitäh! Jäi, siit on veel, Meil on orjad, meil on väga hästi praegu everyone has seen Karate Kid, right? No. What? You're the best around! No, really. This was King Kong. This was Karate Kid. Daniel, whatever his name was, he was always... That was his stance. I mean, usually when you take a real stance, but he was like... Sissy! Don't do that. Look at all that. Roundhouse kick. Don't hit me. Come on. Hiya! Girl! Girl! So kitty warm, kitty little ball of fur. Happy kitty, sleepy kitty, purr.